Ntws suab 2024. Xyoo no ib nyuag coob zog ntag. Lwm xyoo ces coob zog ntxiv thiab. Tso yam pob tw coob. Sawv daws pib zaum lawm ntag na, tam no. Npaj no peb caug na, npaj no, xyoo no peb ho noj txawv txhia xyoo, xyoo no peb ua ib nyuag noj na. Ntawm no yog lub rau rub rooj rau cov txiv neej noj lawm, tab tom rau lab txhi no sawv daws tuaj lawm. Hlais nqaij lawm, ua qaub tib si. Nws pab tam no hlais dib lawm, hlais dib peb sawv peb noj lawm. Nqaij qaib, cov nqaij qaib dub nqaij nkaus xwb, ua qab heev. Rau peb caug lawm, rau peb caug lawm, rau peb tiag lawm peb hmo no. Rau peb yig thiab mas coob tiag lawm, sawv daws noj los tsev. Tshab plaws qhov no pom tod twb pom tsis tas lawm, cov poj niam zaum puag sab tod thiab lawm. Lub no yog rau rau pab poj niam, peb lub rooj, poj niam coob, peb 14 15 yig noj ua ke nkaus. Pliag mam rov qab thaij rau nej, thaij me me rau nej sawv daws. Sim ntag no, tau tuaj tuaj. Pab poj niam tam no, lawv zaum lub rooj tam no. Twb koj nqa kuv lub teeb thiab. Ub, ces kuv hu cov ces kuv yuav mus tsis tau no na. Ib chim tsis tso qhov twg thiab. Cov poj niam twb tuaj tsis tau txhij. Sawv daws coob tiag tiag. Tshab ces ib chiv cawv rau peb haus. Nyaj yuav tsis ntshai, muaj dab tsi los dhau no, tus teev thiab dab neeb ntawd rau thiab. Muab xav ho tus xwm kab ces zoo lawm na, tus xwm kab los puav leej zoo tas zog lawm. Peb hu plig yog ib tug xwb ces saib sab laug sab xis, ob tug ces saib tus poj tus laug. Ho yog noj tsiab peb caug ces kab npam ces yog tus xwm kab zoo lawm ces ob tug hu plig zoo tsis heev los tsis ntshai. Ces muab tham cov hluas na, tus tav qaib xwm kab ces zoo lawm, qhov muag los tsis sau, tav qaib los zoo thiab nyaj tsis ntshai na. No peb raug tas 2024 no kom khev khoom tsis muaj mob na. Cev tom ntej, cev tom ntej. Peb ntawd na, muaj lus ua tsaug ntau na txiv leej xwm, ho tseem tham tau ib lo lus zoo kawg kiag kom muaj lus tsaug ntau. Cev tod, cev tod twb tham los.